Pagkuha de ko tanak. Nilihok siya nak. Na may rice no. Why rice? Apilig rice. Isa ka diri ketchup ha. Gay. Na naman ketchup me. Na. Hawak ya. Sige siya move. Sige move. Hold. Asa siya? Kani? Na. Ina mo eh. Asa? Era oh. Suga eh. Hi ate. Hi. Kaya eh. Alatikin. Halo. Gara aman ni JJ eh. Hikap nak. Aso. Hari, sagot. Hadlok mo ka. Yay! Just like me. Hari dapit. Honey po. Uy. Niluwag siya. Ako sa... Hala, niluwag na po. Gilaw ko na ako siya. Ay, ako siya inganaan. Ako nga! Iliho ko. Niluwag ko sa klaro kayo. Kaya ako maninganaan. Dir ka. Kiara, yun na nga, Diyos Kiara. Nasa ti Kiara, nak. JJ. Nasa ti Kiara. Ano? Hindi siya ganahan mo. Pasan din eh. Pusod man na. Law ka na, no? Law, daragi. Kilig. Higdaan ni. Kaya naman. Ano lang. Ito, iyak ang pati doon. Mama, ano ka? Ayaw, lihok. Nakuhan siya eh. Na, hi baby JJ. This is Ate Kiara. Sigpatin na. Halo, balin sa diri nak. Uy, ayaw na. Anara. Ano ka? Tish. Ano nagana si baby? Ano nagana si baby? Exercise na ka ha? Tish. Narara na. You can dance and you can is and you can dance. You Sorry. can dance just like that. Anak
Hello. Kyoto eh. Patid-patid oh. Ini si baby. Dara uy. Ayo lihok. Ayo lihok, lihok. Lihok ka na pong ati uy. Nakita ko ni baby. Diyos. Makita di eh. Egg lihok. Kaya malihok siya. Ama. Hello. Lagi siya no. Hello, baby JJ. Hello, baby JJ. Shush. Ate Kia. Alabo. Hello. Ay, shush. Patid-patid nakawa na. Kaya sa lihok nakawa. Ang paganda ni. Ani? Ani? Ano agan he? Taas naman siya good. Gilok, uy. Gilok. Gilok na. Ayaw, kay gilok lagi, ay. Asa? Asa tapit? Huwat lagi, ana. Ato sa, ana. Kita ka? Diri. Ari. Kanono na nis itlog guro na kaon ako eh. Ayaw lihok. Manjud. I love you. Baby, you're here. That's why I'm here. Can I open the baby? And this is the window. This is Mona, your house. This is his window. Can I see your baby? I can see baby. I can see his tummy and I can see his ears. I can see it. Can I see my baby? I want to go inside too. I want to be a baby. You wanna be baby? Yep. I wanna be baby.